Меня наконец-то начали причислять к рангу ветеранов. В школе было, конечно, всякое. Плохое стараешься забывать, хорошее помнишь всегда. 40 лет жизни – это почти жизнь человека. Мой брат, один из старших братьев, Иван Христофорович, отдал Мирюнской средней школе 36 лет своей работы. На несколько лет он уходил то директором, то завучем в спортивную школу. Я 40 лет. И так мы вдвоем отдали этой школе 76 лет, целый человеческий век. Я желаю своей родной школе, с которым у меня связан 51 год жизни и работы, и учебы, всего самого лучшего. Молодой не все понимаешь сравнительно. За несколько лет, дней до смерти, моя первая учительница Мария Семеновна Насырова настойчиво приглашала меня к себе. Она уже лежала в постели, и я не смогла выбраться. Дела, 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 мы что-то не успеваем, да? А потом все-таки невестка позвонила. Мария Семеновна, мне совсем плохо. В общем, вот приходи, она хочет с тобой попрощаться. И я, наконец, выбралась в тот конец поселка Барагонцы. Так, к Марии Семеновне. Она лежачая была. Конечно, она причесалась, хотела выглядеть посвежевшей. Она уже умирала, это было ясно. Но она благословила меня на долгую жизнь, поцеловала меня и сказала, что она мне благодарна как учитель. Благодарен ученику. Ведь ученик должен быть благодарен учителю. Мөхпөт инигит мөҕүллүбэт инигит диэххэ наада. Мин 40 сыл устата биирдэ оҕоҕо даҕаны, учууталга даҕаны куоласпын улаатыннаран хаһыытаан көрдөрбөтөҕүм аа. Син барыларын өйдүү сатаабытым аа. Молодой администрации, моим девочкам, Дусе, вот Лене, всего хорошего, доброго. Проработайте в своей школе тоже много-много лет. Я желаю вам здравия, желаю вам человеческого счастья, потому что жизнь человеческая это вообще очень короткая, действительно. Сахалар эттэхтэринэ түннүк түннүгүнэн чыычаах көтөн ааһарын курдук да. Вот так пролетит, да, и вся жизнь человеческая пройдет. Бабушкам нашим, ветеранам, я желаю долгих лет жизни. Своим подругам, так, более молодым, я желаю, конечно, долгих лет здравия, побольше внуков, правнуков. 105 сыл диэн үс сыл олох чугас. Онон олох, чтобы грязь не ударить лицом, бэстилиэнэй туохтар кырдьаҕас көлүөнэлэр кэлиэхтэрэ биһиннээр арыйдан аҕалар туохтар кыайан айаннааччылар уонна онтон кэнники чэ үксэ эдэрдэр буолуохтар. Уонна то хайа баарар оскуолаҕа забой, забойщик көлүөнэлэр бааллар. Биһинибитинэ мин билэбин ити биэһэн аҕыс, биэһэн тоҕус сыллаахтар этэ ити Иван Яковлевичтаах, Иван Иванович Местниковтаах, ити Мария Романовна, Мария Петровна Егорова ити алтон биирдэр, алтон иккилэр, алтон иккилэр кимнээх Максимов Иннокентий Васильевичтаах Итинник выпуск выпуһунан баар оскуолатыгар оһуоба ыалдьар уонна хайдары түмсэр. Онтон ити 66-лар Черноградскай эппитин курдук били онус уонна уон биирис бииргэ бүтэрэллэр. Онон кинилэр наһаа элбэхтэр. Онтон 68-ка биһиги, биһи выпуск билиҥээҥи лото тутуһа сылдьар дьоннор ол биэһэн киһи кырыйдарбыт да хайдах да буолтун иһин оскуолабыт диэн баран Муһуннубут даҕаны оскуолабыт уонна учууталларбыт. Кэлэннэр 105 сылга в первую очередь музейы, ити эргэ альбомнары килиэйдээн муҥнаммыппытын, стендэлэрбитин көрдүөхтэрэ. Ону барытын олох баар оҥороргутугар наада булары булуо. Оттон Моисеевич үрдээх энергиялаах киһи, элбэх идеялаах. Уонна кинигэ түөрт томнаах кинигэ бары дьон барыта ахтыллыан наада. Үөрэнээччилэр, особенно учууталлар. Кими эрэ көтүтэн кэбистэххинэ наһаа ынырык уонна эдэрдэр эһиги манныгы өйдөөн. Эһиги махтанар тылларгыт баар буоллаҕына дьоҥҥутугар даҕаны, ийэҕитигэр, аҕаҕытыгар, убайдаргытыгар, эдьиийдэргитигэр, табаарыстаргытыгар, кэргэҥҥитигэр эһи Махтал тылгытын хайаан даҕаны сөптөөх кэмигэр хайаан даҕаны этиэххэ наада. Сахалар бэйэм атын омук киһитин кытта хаҥаран бардым. Сахалар биир итэҕэстээхтэр, биир куһаҕан ну, кэмэлдьи диэҕи ынырыга бэтээһэ. Биир недостатоктаахтар. Тугу саныылларын вовремя аһаҕастык эппэттэр. Ааһа. Этэрэ этиэххэ наада. Күлэр кэмҥэ күлүөххэ наада, хомойорго хомойуохха наада. Онон вовремя барытын этиэххэ наада. Кэннигэ хомойо сылдьыаххыт. Оо, дьэ баран хаалаахтат биһи кыайан эппэккэ хаалбыппыт. Мин киниэхэ наһаа махтанар этим иҥин диэн. Итинник, конечно, атын омуктар аһаҕастар ээ, чувствительнайдар ээ. Ол иһин кинилэргэ арыйда олороллоро да биһи сахалар наһаа зажатайбыт уонна быланы ыарҕа соҕус майгыннаахпыт. Ол ол быыһыгар өссө уус алданнар тем более. Арый да ну аламаҕай наһаа оннук оттон киһиэхэ олох сапта сылдьа сыллыы ууруу сылдьар буолбакка вовремя бардын этэн махтанан толкуйдаан кими эрэ хомоппокко илдьиэххэ наада. Хомотор диэн наһаа ынырык. Ол хомойбут киһи, конечно, элбэҕи сүрэҕэр тутар буоллаҕа дьону. Кими хайдах хомоппуккун сороҕор бэйэм даҕаны өйдөөбөккө хааларын булут. Чэ. Бары үчүгэй кытта спасибо.